Korbuk bwkhakseni salka Korbuk Kalirai kamini lukurokno kwchangmani jorao Agartalani Young's Corner Club ni saktharmung bai ri kutung bagmani panda songchajakha. Aboni logi chwrai bwsarokno porinani khata kolomrokbo yapharikha. Pandao manjakha Young's Corner Club ni adong tangkra Prashanto Debbarma songno khobwi amchaini police tei Korbuk block ni BAC chairman Pranab Tripura tei thanani OC Johorlal Debbarma songrok. Baksa mannai, baksa maya bwtwi jakya, jara bisi chini okra chudri bwsa ruajak, jara bisi nukhung chukya tongnairokno simi se rwnai hwnwi to kha khoijanai kwrwi. Tani bagwi hinale bobo je bongni yak chuktwi se bobo rwnai. To অসংখ্য ধন্যবাদ দিতে চাই যারা আগরতলা থেকে এসেছেন, আমাদের ইয়ংস্টার ক্লাবে যারা মেম্বার এবং সদস্যরা এবং সেক্রেটারি সাহেব, সবাইকে আমার ব্যক্তিগত এবং করবুক বাসিন্দা হিসাবে আপনারা সবাইকে ধন্যবাদ দিতে চাই। কেননা আমরা জানি এই কালিরাই পাড়া হচ্ছে আমরা যে জায়গাতে দাঁড়িয়ে এখন ডিস্ট্রিবিউট করব, এটি হচ্ছে zero point with Bangladesh border. মানে আমরা অলরেডি আর 1 কিলোমিটার বা 2 কিলোমিটার গেলে হয়তোবা বাংলাদেশ বর্ডার আপনারা পাইবেন। তো এমন জায়গাতে আইসে মানে অনেক কিছু আগরতলা থেকে 105 বা 107 কিলোমিটার বা আপ ডাউন করলে 200 উপর। আমার নজর ক্ষেত্রে এই প্রথমবার কেউ আগরতলা থেকে এসে এনো কম্বল বিতরণ বা যে কোনো জিনিস বিতরণ করছে। তো তার জন্য আপনারা অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ দিতে চাই। আপনার ক্লাব আরো এগিয়ে যাক, ভগবান আরো আপনার ক্লাবে আশীর্বাদ দোক। এদিও আমরাও করবুক বাসিন্দা হিসাবে বা লোকেলে রিপ্রেজেন্টেটিভ হিসাবে আমি ভগবান কাছে প্রার্থনা চাইব। To phai manjak phai aro joto chini chudri ebong chini OC Korbukni bobo onek kosto khaiha nongni i jagano place khaimani bo tasing sai khanara wansa kok bai. Jehetu bordering jaga, gorib ongso chwng iro bisibak nuk chukya, bini bagwi chini OC bo iro jaga naiha, aro hambai rwnai jara tini ironi dabokol dun, bongni kosto bai jara chini ruajarok isik arrangement no khai tonmani ba kuthum rwmani bagwi bongnobo hambai. To chwng bujithai mansikota je chini hamjakmung burumungni songwi kaisa Agartalani bok phaiwi 100 upor kilometer phaiwi nongno bagni bai phaimani mane hamjakmung burumungni songwi ongwi hamjakmung bono bo kinu ero patini ya, kunu wngni ya, ba bongni club no nongno burudi, chwngno club no burudi hini phaini bimani phaiya bo. Nongno buruk muni songwi, burukni jibonoi bakhani hamjakmung tongwi, burukni je jibonni hamjakmung, ibono bo phunui rwha. Tani bagwi hinalai, ichha khayalai, bobo asui tongmani Agartalao. Bibhinno club bo tongo, kintu bongni je wansumung, je chinta dhara, bok tini khlaimani bagwino tini nok iro, je nok chongmani je kombolni dam ise kisisa, ba kisisa bono hamjakmung se hinwi ma wansuknai. Hamjakmani gojja hinwi nok ma wansuknai. Tani bai hinalai bongni bo je uru khoksa, uru khoknwi bokbo collection khaise nokno rwphaio. Sudu kombol ya, nokni bongni bus garini dam ontoto 9000 moton. Tani bagwi bok phaiya hamjakmung tongo. Mane buru munisungni hamjakmung tongo. Tama wansa hindi, tama pahari hindi. Buru munisung oi hamjakmani bo porichoy rwha. To bono suduya, bono ang sobai jara club member e, jara ase, amiও as a chairman হিসাবে বা লোকেল হিসাবে যে কোনো অসুবিধার বা যে কোনো সাহায্য লাগলে আমি 100 বার আমার দরজা খোলা থাকবো আপনাদের ক্লাব জন্য। তার জন্য আপনারা যে এনো একটু ছোট্ট হলেও ডিস্ট্রিবিউশন করে, মানে মনে হয় একটু আনন্দ লাগলাম as a public representative বা এ লোকেল হিসাবে। To idiwi as a manosik chini buruk ongoi bonono ang nongno kasani muchungo hamjakmung jinis chwng buruk muni swndio tongni nangnai. To i kok kasaraino obo mano obo maya nok khata. Chwng tini Korbukni oro Kalirai para phaimani, Agartalani Young's Corner Clubni bwkhaktwi. Chini uansukmani wngkha hai, chini je kisa misa tongmani, abono chwng jate chini kwrwi bwsarokno je chubanani aboni chini uansukmung. Chwng omo hai samung protek bosor no khlaio. Taklai chwng oro phaikha, chwng khali bo haino alga jaga thangphinai. Chwng omo hai kheno chini je mansak chini Tiprasarokno chwng chubajak bagwi uansugwi tongo. Abo hai samung khlai tongo. Ang bagwi chwng oro chini joto sodosyo no phaijak tei chini secretary phaijak Young Corner Club ni. Chwng future o thinango chwng teibo kaham kaham program khainai chini borok rokno. Chwng tini oro khata kolom bakha, tei chwng oro blanket bakha, tei bong bagwi chwrai rok bai ribo chwng bakha. Chwng future o aboni teibo kaham samung khlainani bagwi chwng uansuk lai. Actually chwng oroni chini Munsi sir bai chwng sinijak ani bondhu no bo Jawaharlal Debbarma. Hingke bo contact khlaikha, hingke bono chwng choose khlaikha, hingke plus oroni je BAC chairman tongnai bo bahani chwngno chubakha. Hingke borokno chwngno jaga choose khlaikha, je jaga remote area o thangwi nai norok jate kom bagwi manani, aboni bagwi chwng hambai maya phuru oroni BAC chairman no bo, hingke tei chini oroni OC sir no bo. Chini BAC chairman wngkha Pradip Tripura wngkha. Pranab Tripura. Pranab Tripura. Bono bo hambai maya phuru. Chwng around 100 family no chwng blanket bakha tini. Norokni club ni wngwi. Chini club ni wngwi. Young Corner Club chini. Nini sinimung khe? Ani mung Prasanta Debbarma, ang member Young Corner Club ni. এদিকে দাও, পরে দাও একবারে। পুষ্পরানী। Pushparani, Pushparani. Pushparani le. Oh, Pushparani. Buino subama tongkhe, Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwna. Chini pore Krishna. Devan Chakma. Rahul Chakma. Sushila, Sushila. Ellen Mala. Ellen Mala. Ellen Mala. Shanti Devi. Shanti Ranjan, Sunamala, Sunamala Tripura, Sunamala pore Shanti Devi, Sunamala pore Shanti Devi. Surjoram Chakma, Surjoram Chakma. Gunjali, Gunjali. Jisu sao hai hwnwi hamyani yago sunai rok. Renuka Pati. Kaitorni hao borok. Madhuri, Madhuri Tripura. Borokni manthai kwrwi. Menuka Tripura, Menuka Devi. Thani ka, thani, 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 thani. Borokni sokat bo kwrwi. Rigi, rigi, rigi. Bonospoti. Borokni Bonospoti. Manthai kwrwi kha. Borokni sokat. Menuka, Menuka Devi. Monju Tripura. Shashi, Shashi Lakshmi Tripura. Jagadish Mala. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Chakma joto. Buino khairokma tongkhe, এসে হাজির হয়েছেন। খুবই প্রশংসনীয় উদ্যোগ। Borokni sokat bo tongo. Buino subama tongkhe Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe তো আমার সঙ্গে কথা হয়েছিল যে, Kaitor bono no khairoknai. তো প্রথমে আমরা পাড়া থেকে সিচুয়েশন নিয়েছিলাম। এরপরে একটা আবার আমরা চিন্তা করছি যে বর্ডারিং ভিলেজ যেগুলি, বর্ডারিং গ্রামগুলি খুবই গুরুত্বপূর্ণ এবং বর্ডারে যারা আছেন ওনারা খুব সমস্যা ভুগছে, সেটা আমি জানি। কারণ এখানে Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. শুভ দুপুর। আমরা ইয়াংস কর্নার ক্লাবের পক্ষ থেকে আগত কালিরায়পাড়া অবস্থিত যে করবুকের অন্তর্গত কালিরায়পাড়া আমরা গরিব দুস্থ পরিবারদের মধ্যে যে শীত বস্ত্র বিতরণে আমরা ইয়াংস কর্নার ক্লাবের পক্ষ থেকে আশিস দেববর্মার নেতৃত্বে আমরা উপস্থিত হয়েছি। আমাদের ক্লাবের সকল সদস্যদেরকে এবং এই এলাকার সমস্ত দেবতুল্য কার্যকর্তাদের আমি সহস্র অভিনন্দন প্রণাম জানাই। তো বন্ধুগণ, আজকে আমরা সকলে মিলে যে কাজটা করেছি, সেই কাজটা আমাদের মধ্যে যে ভূমিকা পালন করেছেন আমাদের এলাকার এবং ক্লাবের সমস্ত নাগরিকবৃন্দদের, আমাদের ক্লাব স্থাপিত হয়েছে 1968 সনে। 1968 সনে আমাদের ক্লাব যারা স্থাপিত করেছেন, তাদের মধ্যে কিছু বেঁচে আছেন আর কিছু স্বর্গপ্রাপ্তি হয়েছেন। তো তাদেরকেও আমি শ্রদ্ধাঞ্জলি জানাই এবং মঞ্চে উপবিষ্ট যারা ছিলেন, তাদেরকে আমি সহস্র প্রণাম ও নিবেদন জানাই। তো বন্ধুগণ, আজ শুভ দুপুরে যে গরিব দুস্থদের মধ্যে যে বস্ত্র বিতরণ করেছি, সেই জন্য আমরা প্রতি বছর এরকম ভাবে আমরা প্রতিনিয়ত দুর্গাপূজা থেকে শুরু করে আমরা বছরে দু তিনবার এরকম বস্ত্র বিতরণ গরিব দুস্থদের পরিবারের মধ্যে বিতরণ করে থাকি। তাই আমরা ইয়াংস কর্নার, আমিও ত্রিপুরাবাসী একজন, যে ত্রিপুরার মধ্যে যে প্রথম যে স্থাপিত হয়েছে 1968 সনে আমাদের ক্লাব উত্তর বনমালীপুরস্থিত। এই ক্লাবে বহু বছর ধরে আমরা এরকম এই কাজ, সমাজসেবা কাজ উপলক্ষে আমরা করে আসছি। তাই আজকে যে কাজটা আমরা করেছি, যার মাধ্যমে হয়েছে, সে হলো অন্তু দেববর্মা, প্রশান্ত দেববর্মা, তাদের উদ্দেশ্য নিয়ে ছিল আমরা এই কাজটা আজকে করবুকে, কালিকাপাড়া স্থিত যে গরিব দুস্থদের মধ্যে বিতরণ করতে পারছি, সেটি আমাদের মধ্যে শুভেচ্ছ। এবং আমরা চাইবো আগামী দিনে আরো যাতে বেশি করে, বেশি করে যাতে সবাইকে নিয়ে একত্রিতভাবে আমরা চলতে পারি এবং সবার সমস্যার সমাধান দূর করতে পারি। কারণ শহরে তো বিল্ডিং টিল্ডিং অনেক কিছু ঘর বাড়ি তৈরি আছে, কিন্তু গ্রামে হলো দেবতুল্য যে কার্যকর্তারা রয়েছেন, সেই কার্যকর্তারা গ্রামে লক্ষ্মীনারায়ণ বাস করে। এই লক্ষ্মীনারায়ণ কিন্তু গ্রামের মধ্যে যে প্রাকৃতিক দৃশ্য, সেই দৃশ্যকে আমাকে আজকে মুগ্ধ করে দিয়েছে। তাই আমি আর বেশি কিছু না বলে আমাদের পাশে আছে, তো আমি সবাইকে আবার পুনরায় নিবেদন ও আবেদন জানিয়ে আমি প্রণাম সহস্র জানিয়ে দেবতুল্য কার্যকর্তাদের আমি প্রণাম জানাবো। ধন্যবাদ। আমরা আগরতলা উত্তর বনমালীপুর ইয়ংস কর্নার থেকে, Young's corner club থেকে এসেছি। আমাদের এখানে গরিব অংশ মানুষদের জন্য কম্বল বিতরণ করার জন্য। কম্বলের সাথে আমরা বাচ্চা শিশুদের জন্য কলম, খাতা, পেন্সিল, অন্যান্য সামগ্রী নিয়ে এসেছি। তারপর দিয়া কিছু শীতের বস্ত্র পুরনো, পুরনো বলতে এটা ভালোই, হ্যাঁ, যারা ব্যবহার করে না, এমনি পড়ে রয়েছে, এখানে প্রায় প্রচুর আছে। এবার দীর্ঘ পথ পরিক্রমা করে আমরা এসেছি, যদিও কষ্ট হয়েছে, হ্যাঁ, গাড়ি দিয়ে আসতে একটু কষ্ট হয়েছে। তো এখানে এসে দেখে আমরা এত জনসমাগম, খুবই আমরা এই কষ্টটা সাকসেস হয়েছে, এটা খুবই আনন্দিত। পরবর্তী সময়ে আমরা প্রতি বছরই করে থাকি বিভিন্ন জায়গায়, এখানে আবার আসার আমরা একটা চিন্তাধারা আছে। কালিয়াপাড়া করবুক সাব ডিভিশন। এবং আমাদের সঙ্গে যারা সহযোগিতা হাত বাড়িয়ে দিয়েছে, হ্যাঁ, চেয়ারম্যান সাহেব,